Croeso i'n rhifin arbennig o Plesio'r Panel, lle mae entrepreneuriaid ifanc ysbrydoledig yn gofyn i banel o gwrachod Siôn Corn i gefnogi i syniadau am gynnyrch nadoligaidd ar gyfer arwerthiant digidol Cwm Banwy eleni. Mae'n dasg frawychus, hyd yn oed i oedolyn. Felly a all unrhyw un o'r plant yma berswadio'r panel i droi i breuddwydion yn reality? Fedrwch chi ddweud yn union beth ydych chi'n ei werthu? Wel, dyn ni'n werthu cyffig, siocled oren, a bwyd ceirw. Felly, oes gennych chi unrhyw gynlluniau ar gyfer y dyfodol? Ein cynllun yw erbyn 2020 i agor siop ym mhob prif ddinas yn Ewrop, cael tŷ mwy a gwerthu mwy o gynnyrch. O ia, pan ceirw Cwm Banwy? Rheswm o'r enw ceirw Cwm Banwy ydy rydyn ni'n dwy ferched o Cwm Banwy ac mae'r cwm yn agos iawn at ein chlona. Yr unig rheswm rydyn ni yna heddiw yw oherwydd yr addysg cawsom ni, yr addysg wych cawsom yn ysgol. O, a gennych chi beneth ac athrawes ardderchog felly. Felly, beth ydych chi'n werthu yn union? Ren sydd wedi cael ei llosgi gyda beiriadau. Smart iawn yn y blaen. Dyn ni'n gwerthu siocled poeth gyda chocolate a marshmallows a losin. Ydy'r losin yn dod mewn blas gwahanol neu ydy pob un yr un peth? Bob un yn Croeso, dewr iawn. Allwch chi gyflwyno'ch hun felly? Mae oedden i yw 46. Chi'n edrych yn ifanc iawn, fe rhaid i ddweud. Dig am 1 pint. Diolch. 20 am 2 pint, neu 30 bisged am 2 pint. Wel, bydych chi'n meddwl banel, pris teg am bisget? 10 bisget am bint. Wel, ardderchog. A beth di enw'ch busnes chi? Tai tua pa faint ydy'r addurn yma? 10 centimetr a 8 cent. Tua maint yna? O, hyfryd. O, dyna hyfryd. Dych chi'n meddwl, banel? Reit te, allwch chi ddeud ychydig am y coed hyfryd Mawrthel? Rydyn ni'n fel creu afyniadau Nadolig, fel coed gyda seren bach, a mae'n mynd i costio'n llad. O, faint mae'n costio i greu? Diolch yn 1.50. Rydym yn gwerthu lluniau ar ganfas am 4 pint yr un. Mae'n 15 cm o hyd a 15 cm o hyd. Rydym yn gwerthu tegau fel set rhai Siôn Corn, Rudolf a Cora am 3 pint am y pen. Ni wedi cychwyn y busnes oherwydd ni'n ffrindiau. Oeddech chi eisiau codi arian i rywle? I ble? Ysgol Cwm Banwy. Wel, ardderchog. Hwna i gyd, ond wyt ti'n gallu esbonio be wyt ti'n greu a sut wyt ti'n greu o? Rydym i'n greu nera allan o botonau a gidianu botonau. Dwi yn greu coed allan o botonau. Oes a unrhyw liw penodol wyt ti'n mynd i ddechrau creu y busnes? Coch a gwyrdd. Coch a gwyrdd, nad oedd yna nhw'n fatio'n siwtio ni'r dim. Beth yn union dych chi am ei werthu?
Rhai go iawn. Waw. Ceirw allan o be? Cerrig Nadolig hapus. Cerrig Nadolig hapus. Wel, dyna enw hyfryd. Ac dwi'n hoff iawn o'ch logo chi. Fnewch chi ddangos i fi felly, be ydych chi yn ei greu yn union? Ein cynnyrch, arwerthiadau i fynd ar y goeden. Plesio'r peryg. Ti'n gweithio? Ni'n dyna sysio yn llun yn mentro.